Mevrouw, mi doo. Fa yu sidon so? A de koosi mi ben wani go wasi, ma a wasi machine booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan trawan bika mevrouw no e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Mevrouw, dan yu luku a wasi machine, dan mi luku a wooko san fu mi. A bun. Eya, gaan wenki de ete pe yu sa stop, dan yu bai ala san yu abi fanowdu. Meneer, mi o teki a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani dyaso yu sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, yu abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi yu ini osu, doose, winsi a yu bai go yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi yu. Bankstel, a dyaso den e meke. Gaanwan, pikinwan, yuseefi sabi. Yu abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe yu poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel ofu iniwan taa sani di yu e du, yu abi den. Èn gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. Yu si enke te yu stop na a peesi ya, yu sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani nanga yu prati tok, a beti go poti ala den sani ya. A wan wasi machine na u ben o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e bori a frow ye. Yu o bai fu den tok? Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande ti di mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna alisi mii, 25 kilo padi a e mii a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a Balinemerk Husqvarna kon a Saanan. Tide, feeda du fu 13 dei fu 7 mun fu bakayali. A so CTV anga a nyunsu. Minister Lydian Ferrier fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur, dan a no ben abi wan gesprek moo anga VWPU. Dati na a bond fu wetenschappelijk personeel na universiteit fu wi. Den sama ya, wantu wiki kaba den de a ini staking, omdat den wani a moni fu den opo. Na so den e tyai kon a fesi. Eside a ini a Nationale Assemblee, da Masa Moestadja enke coördinator fu na regering, dan a ben piki a Nationale Assemblee taki wan taki ben o kon tussen a minister anga a bontu baka. Den ben taki a tu den wooko kaba. Ma a ben mus go terug fu yee na minister Hoefdraad efu moni de sai fu opo a moni fu den sama ya. Ma te enke now a no ben go piki a bontu moo ete. Na so edeman fu a bontu piki nyunsuman. DSB Bangi meke wan netto winst fu 10,1 miljoen a yali di pasa. Na Saanan Bangi dan a ini 2017 enke fa mi piki yu kaba na 10,1 miljoen winst den meke. Dati moo betee moo enke a resultaat aba a yali 2016. A ini a yari de dan den ben lei wan verlies fu 188 miljoen Saanan dala. Na a directie meke a pisi toli ya so bekend fodewooko neti di den ben holi na aandeelhoudersvergadering a ini na ballroom fu Hotel Torarica. Ne den du verslag abaa na boekjaar 2017. Minister Gilmore Hoefdraad fu Financiën dan a taki a ná tuu seefiseefi a pisi toli san masaa Jimbo Saied di o komoto enke dikitoo fu Hakrinbank taki. Masaa Boussaid tyai kon a fesi ne en laatste algemene vergadering taki gaanlanti leni moni fu be kan pai wookoman tuu. A moni de a no leni a centrale bank, ma a leni a den banki enke Hakrinbank, DSB Bank anga den taa banki di u sabi den e kai den commerciële banken. Masaa Hoefdraad taki a sani di masaa Boussaid taki de a ná tuu seefiseefi. Leti enke fa a be tyai kon a fesi kaba taki den no leni moni a no wan banki fu be pai wookoman. Dus ai tan na a taki di a be tyai kon eerder a fesi. Moo faawe san minister Hoefdraad tyai kon a fesi na a pisi toli fu den lantiman. Den be tyai kon a doo enke den lantiman ná o kisi na extra moni a 500 kodu di den be e kisi den mun di pasa. A be soi enke moni no de sai fu pai na vakantiegeld en ook tu na extra 500 kolu ya. Minister Hoefdraad piki taki no wan polobelema no de anga a sani de. Den o pai a vakantiegeld plus a 500 kolu di den be e gi extra en ook tu na 100 SRD belastingkorting den o gi. Na staatsbesluit di be teke fu opo na minimumuurloon per 1 juli, dan den o tyai en go na Sociaal-Economische Raad. Na ape den o kengi pakisei abaa a pisi toli de. Tide dan wan biifi sende go na a raad fu kan sidon luku a pisi toli de. Ook tu den taki a raad abi a ini pakisei fu sende wantu vragen go gi na minister fu Arbeid, dati na masaa Suharto Moestadja. Den taki a mu gi piki abaa den toli ya so. Na so a assemblee membee masaa Asiskumar Gajadien tyai kon a fesi na a pisi toli fu ingekomen stukken. Den taki na minimumuurloon di de 6 SRD anga 14 cent nownow, a mu opo go na 8 SRD anga 40 cent. Na so gaanlanti taki. Moo faawe, mevrouw Simons enke voorzitter taki gaanlanti abi altijd na okasi fu opo na minimumuurloon. A ini 2016 den be tyai a wet ya kon. Èn den taki saafi saafi a moni o opo. Ma den vakbonden be aksi fu den kan opo a minimumuurloon. Èn a minister be pamisi taki per 1 juli den be o opo en. Ma nownow den dyugudyugu ontstaan, bika den bedrijven fende taki a moni de hebi tumisi. Den no denki den o poi tyai en. Neen meke a bun fu den kengi pakisei bun fosi den go moo faawe anga a verhoging ya. Tide da a be doloki seefi seefi na a bondsgebouw fu BVL anga Alliantie fu Leerkrachten a ini Saanan kondee. Den leerkrachten gi yesi na a oproep fu masaa Wilgo Valies, di be kai den fu protesteer tegen de plannen fu na overheid di wani tyai IOL kon ondoo ADEC. Den taki sani á kaba seeka, neen meke den e protesteer. Na ini a Gongosa Boto wi e go finifini in tapu a pisi toli ya. Anga disi wi o teke a break even, daarna buitenland nieuws. Frow, mi doo. Fa yu sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi masyin booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan taawan bika mi frow no e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Frow, dan yu luku a wasi masyin, dan mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eyai, gaan wenki de ete, pisa stop, dan yu bai ala san yu abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, yu sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi masyin, ala sowtu patu, yu abi freezers, ijskast, Philips lampu gi ini osu, doose, winsi a e balkon yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi yu. Bankstel, a yaso den e meke. Gaanwan, pikinwan, yuseefi sabi. Den abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe yu poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel ofu iniwan taa sani di yu e du, den abi den. Èn gi den lantiman, den abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. Yu si enke te yu stop na a peesi ya, yu sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani nanga yu paati tok, a beti go poti ala den sani ya ye. A wan wasmachine na u ben o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e hori a frow ye. Yu o bai fu den tok. Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande tidi mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna, alisi mi, 25 kilo padi a e mi a ini wan yuu toon alisi di yu e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mi a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu yaso, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermanstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a Balinemerk Husqvarna kon a Saanan. Doose Kondee Nyunsu e tyai u gwe na Japan, pe a weer e tan ogii namo. Anga dati den taki den e verwacht moo ramp gi a kondee yaso. Wan regeringswoordvoerder dan eside a tyai kon a fesi taki a peesi e moo wan, wataa seefi nái de fu sama mu diingi. Ala den sani de e meke sama e kon siki, èn ook tu a mogelijkheid fu fende overlevende a ini den aardverschuivingen fu a wiki di pasa, a e meke en moo moeilijk. Den taki, den e si taki na moo nowtu e kon miti Japan, èn den mu teke seeka fu solugu taki den nowtu no hebi so. 実の父さんの実家行って、はい、ちょっとダメでした。2人見つかるつもりだったんですけど、1人しかちょっとまだ見当たらなくて。 Anga disi da u kon na a kaba fu a nyunsu fu tide. Taki gaantangi dati yu luku. Later 8:30 u abi Gongo Sa Boto. Abi wan switi weekend. Te monde. Frow, mi doo. Fa yu sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi masyin booko. Dan a kasi moni di mi kisi o bai wan taawan bika mi frow no e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Frow, dan yu luku a wasi masyin, dan mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe yu sa stop, dan yu bai ala san yu abi fanowdu. Meneer, mi o teki a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, yu sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi masyin, Ala sowtu patu. Yu abi freezers, ijskast, Philips lampu gi ini osu, doose, winsi a e bai kon yu wani poti en, a e moi a hii peesi fi yu. Bankstel, a yaso den e meke. Gaanwan, pikinwan, yuseefi sabi. Yu abi benki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe yu poti mi. Den siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di yu abi fanowdu fu meke yu meubel, ofu iniwan taa sani di yu e du, yu abi den. Èn gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, dan den pai pikinpikin. Yu si enke te yu stop na a peesi ya, yu sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani nanga yu paati tok, a beti go poti ala den sani ya ye. A wan wasmachine na u ben o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e hori a frow ye. Yu o bai fu den tok. Oya, a mi a uman. Mi spari mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande ti di mi da yu no mus tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna, alisi mi, 500 kilo padi a e mi a ini wan yuu toon alisi di yu e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi èn mi a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan yu wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba a e mix gi yu, boiti insii anga ston. Efu yu e wooko goon, yu pepeka, sowtu wan yu wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoodeeli fu den masini di u kai gi yu yaso, den abi ape. Soseefi te yu e spoiti gaasi, den wataa pompu di den e spoiti, go na Intramar go fende den èn den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi ben feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a Balinemerk Husqvarna kon a Saanan.